Beauce. Monsieur le sénateur J. Bolduc. C'est toujours mon pays, mon humble coin de terre. C'est mon village, mon clocher, l'enclos béni, où mes morts sont rangés sous la main granite. C'est lui qui m'a voulu poète et qui m'inspire. Tous les êtres m'y sont plus qu'ailleurs indulgents. Arsène, Vermenouze, la Beauce. Ce vieux nom sort de la vieille France et nous rappelle un coin de terre fortuné à des bords séduisants nos aïeux l'ont donné, parce qu'à leurs efforts pleins de malveillance, la glèbe y promettait l'inlassable opulence des plaines où plus d'un de ses preux était né. La Beauce, ce doux nom caresse mon oreille, comme les sons lointains d'un clavier de cristal. Elle me semble dorée d'un reflet sidéral, parfumée des senteurs du sapin, de la treille, du blé mûr, du calice où s'oppose l'abeille. La Beauce, c'est pour moi le paradis natal. Ouais, c'est pour moi l'Éden, d'où le destin sévère m'exila jeune encore. Mais malgré la rigueur, les épreuves qui, là, torturèrent mon cœur, je chéris ce pays comme on chérit sa mère, comme on chérit la femme, aussi noble qu'austère, qui versa son lait pur à notre lèvre en fleurs. J'adore sa chaudière aux rives sans égale, ses torrents écumeux, ses marais dormants. J'adore ses foyers tout pleins d'enfants charmants, ses troupeaux, ses oiseaux, ses grillons, ses cigales, jeunes et paysans aux vieilles mœurs frugales, chez qui coule toujours le sang des fiers Normands. De cet Éden partout le souvenir me hante, et, malgré la distance, en ce moment je vois étinceler ses prés et verdoyer ses bois. J'entends sous ses bosquets dont la fraîcheur m'enchante la brise qui murmure et le bouvreuil qui chante. Au bord de ces chemins je contemple des croix. Je contemple ces monts, ces lacs et ces rivières. Je regarde fumer ces sources, ces guérets. J'hume la subtile odeur de ces forêts. Je toise les hauts fûts de ces érablières, d'où le vol caressant des brises printanières m'apporte le parfum exquis du sucre frais. Devant moi, sur le flanc d'onduleuses collines, dont les échos la nuit sonnent comme le corps, le blé se berce au souffle ardent de Messidor. De gras troupeaux vont boire à des eaux cristallines. Devant moi des mineurs lavent dans les ravines un gravier miroitant qui recèle de l'or. J'aperçois sur les bords des temps clairs et limpides des bûcherons au cœur des pins plongeant leur fer. J'aperçois dans la brume un groupe mâle et fier, un groupe de flotteurs, crânement intrépides, qui guident de longs trains de bois sur des rapides, dont les flots ont des cris et des râles d'enfer. À mes yeux apparaît, inondé de lumière, le logis paternel plein de confuses voix, qui me font soupirer et sourire à la fois. À mes yeux apparaît, tout près de la chaudière, la crypte de l'église où repose ma mère, bercée au même chant si naïf d'autrefois. Je redeviens enfant, dans les champs, sur les grèves, au sommet des coteaux, au fond des grands bois sourds. Avec des compagnons échevelés, je cours. Dans mes veines, je sens tous les frissons des sèves. Je me laisse emporter au bras de tous les rêves. Je sonde avec espoir le mystère des jours. Et ma jeunesse en moi palpite, rit et jase. Sur ma tête, je vois le ciel bleu cirisé. Je bois l'enchantement, sans peur de l'épuiser. Un doux fantôme ailé de son vol parfois rase. Le seuil où j'ai connu la tendresse et l'extase, de la première amante et du premier baiser. Mais, hélas, tout cela n'est qu'un songe éphémère. Je suis vieux, mes cheveux sont blancs, mes pas sont lourds. Plus d'ébat, plus d'élan, plus d'espoir, plus d'amour. À mon âge, on se sent
poussé au cimetière. Quoi qu'on fasse, on ne peut retourner en arrière. Le sentier parcouru s'efface pour toujours. Je pleure ma jeunesse et je pleure ma bosse. Depuis 20 ans, je n'ai grévé ses tiers sommets, ni foulé ses vallons, ni savouré ses mets. Peut-être qu'un jour, si le ciel ne m'exauce, je ne pourrai dormir quand s'ouvrira ma fosse, dans l'ombre où sont couchés tant d'êtres que j'aimais. J'espère cependant qu'au-delà de la vie, nous contemplerons tous de grands prés, de grands bois, comme ceux qu'en esprit par moments j'aperçois, que, bercés par les flots d'ineffable harmonie, nous causerons souvent de la terre bénie, où nous avons aimé pour la première fois. J'espère, d'un espoir enivrant et durable, que pour l'éternité nous nous retrouverons, qu'alors du sol natal couronnera nos fronts, que sans fin, éblouis devant la même table, nous y dégusterons le blond sucre d'érable qui parfume en avril tous les seuils beaucerons.